Hello, G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, August ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ma, ka naˉ 16 ma. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 16. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'uˉ leh gaˬ laˇ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jackie Robinson tehꞈ meh ve baseball k'o bawˇ shiˍ dawˆ ve le, bawˇ shiˍ dawˆ ve liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ guiˇ ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, bawˇ shiˍ dawˆ ve liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ leh ca liꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ, chaw hpu tiˉ maˇ oˬ ve nyi ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ tiˉ g'uiˬ guiˇ laˇ ve ceˇ. Caꞈ mawˬ lonˉ, caꞈ mawˬ lonˉ, naˆ tawˇ naˆ hkeuꞈ ve caꞈ mawˬ lonˉ, chi hk'e tiˉ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ chi nyi ma maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, pawehˇ teˇ maˬ Brooklyn tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo, pawehˇ liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ liꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ te yaꞈ e ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ hpoˆ k'oˆ guiˇ ve, g'uiˬ guiˇ ve, k'oˆ pehˇ ve a loˉ mawꞈ paˍ lonˉ, aˉ paw shiˍ ceh caˇ cawˇ ve, bawˇ shiˍ maˇ dawˆ cawˇ ve, chi hk'e ve a taˍ leh naˉ neˬ le. K'oˆ piˇ ve na yawˇ yaꞈ taw jaˇ ve, yawˇ te yaꞈ ve pa taw, oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ gaˬ leh k'awꞈ te ve ceˇ. Shu g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve yawˇ k'oˍ chiˇ maˇ gaˬ, yawˇ liꞈ guiˇ tuˬ te maˇ gaˬ. Oˇ hk'e ve htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ ve laꞈ k'aˉ hk'aw ca k'uˉ la ve law ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ hpuˉ e ve chaw hpu, liꞈ P. Willis tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ laꞈ k'aˉ hk'aw k'uˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'a te yuˬ taˆ laˇ ve, oˇ chaw mawˬ lonˉ aꞈ, chaw hpu chi yawˇ htaꞈ k'uˉ a piˇ leh, oˉ k'oˍ hteˇ te nyi piˇ a ve na. Yaꞈ sheh htaˇ yawˇ htaꞈ baˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ k'oˆ guiˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ce gawˇ lehˬ k'ai sheˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Jackie Robinson k'oˆ ve, oˇ ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui liꞈ guiˇ chawˇ chaw hpu hpehꞈ ve P. Willis lehˬ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ leh ngaˬ dawˇ teuꞈ jaˇ ve yoˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'uˉ leh, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ awˬ pon puiˉ taˍ naˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ kaꞈ, maˇ hkanˍ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la sheˍ htaˇ kaꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ e tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, nawˬ hui htaꞈ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ kaꞈ nawˬ hui taˇ k'ai sheˍ. Nawˬ hui ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh yaꞈ la leh nawˬ hui kanˇ paˆ g'a htaˇ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi gaˬ htaˇ, yonˍ ve chaw 120 g'aˇ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ aˬ miˍ tzuhꞈ hk'a shuˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve, teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ aꞈ maˇ hpaˆ ve, teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ paˇ awˬ maˇ hpaw e ve, nawˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaˇ pa taw teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve, yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ, nawˬ geh ngaˬ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ haˉ dawˇ nawˇ. Teˇ pawˆ pawˆ htaˇ nyi ma haˍ jaˇ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ leh nyi ma haˍ jaˇ htaˇ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ, nawˬ tiˉ mehˆ nawˬ geh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve, Teˇ pawˆ pawˆ shu nawˬ aꞈ shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve, shu maˇ yehˇ laˇ ve pa taw, lonely hpehꞈ jaˇ ve, a htiˉ canˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ mehˆ nawˬ geh ngaˬ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui dawˇ maˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve dawˇ maˇ tawˆ hpehˇ sho-eˆ la yoˬ, hpehˇ baˬ-e la yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ tiˉ maˇ heˆ yuˬ tiˍ-a ve, nawˬ tiˉ maˇ heˆ hpehˇ, nawˬ taˇ a sho taˇ piˇ, nawˬ geh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve. Chi pa taw never, never, never give up le. ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးနဲ့. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ laꞈ sheh taˇ chiˆ, a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ haˍ, a ciˉ kaꞈ taˇ hpehˇ k'ehˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 ma ka naˉ 38, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh yonˍ yaꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ peꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ, maˇ hkanˍ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la sheˍ htaˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve k'oˆ ve chaw, maˇ pehˆ k'ai-o, iˉ kaˆ tawˆ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve hk'a peu-eˬ te laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ daꞈ kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve Peˍtruˆ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2, 14 tehꞈ 42 awˬ hk'aw g'a nyi. Chaw 120 g'aˇ ceh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh Peˍtruˆ bon zuhˆ maˍ laˇ ve awˬ chaw, chaw 3000 g'aˇ nyi ma pai ve. K'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e Liꞈ hpu hiˉ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ ve teˇ hk'ehꞈ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o, awˬ hk'ehꞈ peh jaˇ naˉ, Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo awˬ tanˇ cawˬ ve hk'e le, taˆ-e ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shawˍ ve teˇ k'o, BTh bachelor level naˉ, bachelor peuˬ aˉ k'o master, k'o le, Master of Theology teˇ g'aˇ k'o PhD hk'e te taˆ-e ve naˉ, doctor hk'a gaˬ taˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ henˇ-oˬ leh bon maˍ tcuh kaꞈ maˇ nyi. Cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ henˇ jaˇ, bon teˇ pawˆ maˍ tuˬ awˬ pon maˇ ca sha leh, yawˇ bon maˍ ve pa taw chaw yaˇ nyi ma hk'aˬ nyi g'aˇ pa le. PhD tehꞈ k'oˆ ve doctor g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma heuˆ jaˇ leh, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ, yawˇ kaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ doctor teˇ hpaˍ peh jaˇ, oˇ hk'e k'o yawˇ maˍ ve bon hkawˇ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma pai cawˇ ve, pai maˇ g'a. Teˇ co-e ma ngaˇ ca ve tiˉ te chehˇ ve ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ hk'awꞈ ceh g'a chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh bon maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ pawˆ teˇ 3000 g'a hk'a gaˬ nyi ma pa la ve awˬ lawn g'a mawˬ. A shu te ve le, Peˍtruˆ laˇ? Maˇ heˆ, a shu le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi maˍ chehˇ ve chaw geh kaꞈ chehˇ ve, na chehˇ ve chaw geh kaꞈ chehˇ ve. Maˍ chehˇ ve leh na chehˇ ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te-a ve teˇ yanˇ, bon hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma pai leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nyi ma pai leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'oˆ chi, a shu yawˇ a loˍ te tuˬ mehˆ G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ ve bon hkawˇ Peˍtruˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ lo taˆ leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo mui-a ve chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo pawˆ tu la leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tcuh ve oˇ ve awˬ hkui k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve. A shu te ve le, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu te ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ huˉ nehˬ bon maˍ ve pa taw tcuh yaˇ liꞈ 41 te awˬ hk'aw lo g'a nyi. Chaw 5000 g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˇ ca paˍ chi teˇ hpaˍ bon maˍ hehˇ jaˇ ve pa taw, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nyi ma pai leh, yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw maˇ shuˍ ve awˬ liˇ chi htaꞈ k'ai ve chaw maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw g'aˇ hteꞈ hkehˍ la ve pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ Yoˇhanˬ htaꞈ hpeh leh aˉ htaw chaw pehˍ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu-a piˇ ve, Yoˇhanˬ htaꞈ kaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ-oˬ pa taw, Peˍtruˆ kaꞈ shawˉ k'o tiˇ pehˍ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ jaˇ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laˬ leh yawˇ htaꞈ sheh tawˆ-e ve, yawˇ mui-a ve sheh tawˆ ve, shaw-a ve teˇ hpaˍ awˬ kaw sheh tawˆ-e, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hoˆ-a ve hk'aw sheh tawˆ-e ve, jaˇ sheh tawˆ-e ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ ve, Chi hk'e kanˉ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ to tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, 32 leh 34 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve teˇ yanˇ, hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ hkui sheh laꞈ sheh suh leh naˬ zaꞈ ve Ehˉneˍ tehꞈ meh ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ, Peˍtruˆ chi awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ cuˇ leh k'awꞈ tu la leh yaꞈ k'aw juˇ tcuh ve, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma Dawˍkaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ suh a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Dawˍkaˍ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, chi hk'e le ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'awꞈ g'a ve le. Henˇ leh g'a ve maˇ heˆ. Haꞈ yuˬ leh g'a ve. Aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, uiˍ la tuˬ te laˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ htaˇ k'o dawˇ sha tcuh laˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ k'o nawˬ ve laꞈ hpeh k'aˉ hk'aw lo k'uˉ taˍ leh nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ ha hpu kanˉ hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve pa taw, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve Sawˉluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ laꞈ hpeh k'aˉ hk'aw lo k'uˉ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Nawˬ naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ leh ha lehˬ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le te g'a tuˬ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh passion hk'a biˇ-ehˍ miˇ-ehˍ te-a leh te k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ sheh maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ shiˍ k'ai sheh k'ai ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu lehˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hk'anˇ ve lehˬ, tawˇ yaw maˇ tawˆ ve leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ-o. Tawˇ yaw a miˬ gaꞈ ca maˇ g'a-o. Taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, nawˬ hui tawˇ hk'aˬ hk'e g'a te yaw tuˬ Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ-o, hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ geuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e tawˆ laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ k'o, awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma naˍ baꞈ awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ haꞈ jaˇ leh, hk'aˬ k'ai kaꞈ shiˍ toˇ leh, hk'aˬ k'ai kaꞈ yawˇ awˬ pon tiˉ te piˇ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ te kuiˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ kuiˬ k'o, yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh maˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ leh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ miˇ ma lonˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'o leh, heuˆ a ve mawˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ naˬ leh suh a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma leh teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ suh yoˬ, nawˬ ngaˬ geh k'ai-a laˇ k'oˆ ve. Oˇ, nawˬ geh ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ, nawˬ geh ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nyi ma maˇ sha-oˬ, yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ geh maˇ k'ai k'oˆ laˇ pa taw, naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ toˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve teˇ g'aˇ, Ngaˬ suh, ngaˬ suh k'o nawˬ ngaˬ geh k'ai hpehꞈ-aw laˇ. Oˇ, nawˬ geh maˇ k'ai. Nawˬ suh laˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ heuˆ k'ai tuˬ ve. Leuˉ leh nyi ma k'awꞈ naˬ jaˇ ve. Awˬ miˇ ma naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ na ve, Ngaˬ suh k'o nawˬ ngaˬ geh teˇ geh k'ai tuˬ laˇ. Eˇ, chaw tuˬ kuˬ hk'a gaˬ lehˬ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, yawˇ nawˬ ngaˬ geh k'ai tuˬ laˇ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ a sheˍ. Nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ geh teˇ geh suh tuˬ ve, nawˬ hk'awꞈ k'ai nawˬ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve, ngaˬ chi hk'e ve awˬ pon hpehꞈ, ngaˬ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ miˇ ma haꞈ jaˇ ve awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh, chi ve awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon ngaˬ hui te ve caˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon tiˉ teˇ nyi le te chehˇ ve, suh laˇ k'o ngaˬ hui ve co ha geh ngaˬ hui ve awˬ to chi laˬ maˇ g'a, maˇ paˇ g'a. Awˬ miˇ ma naˍ baꞈ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ k'ai kaꞈ shiˍ k'ai leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve shiˍ liꞈ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui suh laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to geh maˇ paˇ laˬ ceˇ. Shu shu k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ, shu heuˆ k'ai ve yoˬ. K'o awˬ miˇ ma naˍ baꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ nyi leh te laˇ puiˉ ve chaw, chaw tuˬ kuiˬ hk'a gaˬ laˬ laˇ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceˇ suh laˇ k'o, chaw tuˬ kuiˬ hk'a gaˬ ceh leh shiˍ k'oˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Covid ve awˬ yanˇ tiˉ k'o, Covid hpehꞈ suh ve k'o, chaw tuˬ kuiˬ kaꞈ maˇ laˬ tcuh laˇ law le. Awˬ leh meuˇ ve naˍ baꞈ teˇ ve awˬ miˇ ma lonˉ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na awˬ miˇ ma lonˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Nawˬ yawˇ a yeˇ maˇ taˍ kaꞈ yawˇ nawˬ a yeˇ te ve, nawˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma lonˉ tehꞈ k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve awˬ ha hpu chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ a yeˇ g'a. Chi ve lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ k'aˉ hk'oꞈ k'uˉ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ boˆ nu taˍ leh ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ htaˇ k'o ngaˬ hui geh teˇ geh laꞈ sheh hta leh ha lehˬ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te htaˇ k'o ngaˬ hui geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'o chaw ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la peuˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ k'oꞈ e ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh k'awꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la ve kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ bvuhˆ leh nawˇ la ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ pa taw nawˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve a sheˍ liꞈ kanˇ paˆ g'a tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ dawˇ haˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu geh teˇ geh k'uˉ daꞈ taˍ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui hkui hteˇ maˇ g'a ponˬ paiˍ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, awˬ bon g'a ve, maˇ te yaꞈ ve, maˇ te hpiˆ ve, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a shiˉ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ.